Tegelikult nii see päris ei ole, et Tallinna politseikool likvideeritakse. Tallinna politseikool muudab lihtsalt oma õppevormi. See tähendab seda, et kui me täna teeme põhikoolitust ja tasemekoolitust, siis järgmisel aastal oleme Riigikaitseakadeemias konkreetselt siis täiendõppekeskusena tööle. Milline oli tänavu sisseastujate tase? Sisseastujate tase on, võiks öelda niimoodi, et ütleme 100 sisseastujast jäi sõelale 40 inimest. Protsessi käigus ja katsete tulemusena siis ütleme 60 inimest nagu jäi sellest konkursist kõrvale. Ja mille osas siis just eriti need puudused ilmnesid? No puudused ilmnesid rohkem intellektuaalses osas ja osa ka füüsilises osas, nii seda kui ka teist. Regulaarselt viib Tallinna politseikool läbi täienduskursusi politseinikele. Tähendab, Paanküla täiendõppeprogramm hõlmab põhimõtteliselt siis praktilist ja teoreetilist osa. Praktiline pool on siis konkreetselt taktika, liikumine, dünaamika, autod, korrarikkujate kinnipidamine ja ütleme, teoreetiline osa on siis seadusandlus, patrullteenistuse määrustikud, liiklusjärelevalved, kõik muu selline, mis puudutab seadusandliku poolt. Kes kursustel õpetavad? Kursused lõpetavad kõik instruktorid. Siiamaani, nüüd on 2 nädalat möödas ja ei ole veel keegi veel kursustest nagu välja kukkunud, nii et ma loodan, et kõik mehed lõpetavad. Ja kes on õpetajateks? Õpetajad on siis konkreetselt meie kooli instruktorid ja paljud inimesed, kes on ka konkreetselt praktilise tööga hõivatud politseistruktuuris. Kas nii intensiivsel kujul ongi üldse kunagi läbi viidud politsei täienduskoolituskursusi? Ei oska öelda. See on tähendab meie esimene kursus ja me saame selle esimese kogemuse nüüd selle kursusega kätte. Ei oska seda kommenteerida, kas seda ennem tehtud, kindlasti on ennem tehtud, võib-olla kas sellisel kujul.